Күндүгөрөччүлөр бүгүн биһиги горный улуугун мытах нэхилегер эбе участтыгар келен турабыт. Манна шемезевтер чекергеттере буяңнак агра базаларгар ылжыттыбыт. Снежана Сергеевна, үтө күнүнө? Үтө күнүнө. Кысылла катерим бикити? Би 19 катада. 19 сылакка. О, бир баа туттубу дейбит. Бир баа туттамбыт, бир пандемия сагана туттамбыт. Үлөлөп бүтүп. Хайыңыкта. Антан булана бастан сайыңы ген туппуп бут. Антан булана бири бары пандемия болан, олорор болонлар кандай бар ыктырын келектерин барылдыр бит. Кын эмен ада бит темит. Көнөр өтүп лик. Дедик кана пахаламыт, атап кени келдиремит. Антан декабрь карылып бит. Аны кап партия кийин даана кап бут. 19 жылга бехи булана конкурс өткөтүп бут. Маннага Горный улугун. Горный улугун конкурсу бар. Туризм кенигер, анда булана на строительство деңге 500 тринчаны олар жетишпейт бит. Анда же хаскыттан ала туттан келип туттак бит. 90 аттан эхеге бу маннык агротуризмнан жарыктанар. Ханага келбик кетей. Ошон мен иникеттен бәм мечтай дейретим. Тамандык нахадия тутан ийинден бол бахамына участокка бебитер халып бу жоннор биле хапхоз ийин эстеп дегенден бара күсүн баран халып тура. Анда мен пустой деп ота бар. Хайын болан ала агыр келдир. Мына ча хайынгы аны квартиралар ийин баалар аны улан хайдара улан оңрон ийин деп курдук. Мечтай дейретим. Антан ча табылды курдук эт антан Руслан Владимировичтин кепсистен барам. Давай мен участок бутыгар жете тутукка. Сагалан көрүккө дейин. Сагалан көрүккө бир жете тутам барам дейин. Тону хаалап. Жандар жете келелдер эбиди. Жандар келелдер. Келелдер. Таханар олороллор, костёр оттонор наачылдык. Гитаранан ылдылар деген. Кехени чумпуга келдер. Итинде ти күлди, ити эбага балыктылар. Балыктылар. Мана куюрдокка ин хеп. Мен бир сас куюрга заявка кидде ана куюрда тачып. Антон, вы все сошли в Турга, день бувар. Чем народ там она сегодня на календарь гину словие тен теренди? Ага. Была на вакуумной. Ага. Мы на хаванке все хане бейте были. Что и батик Турган батик бухараш. Кхен были агаски мангал бухарат кирет ви. Ага. Буспате ви талах. Чем на бейсаш лектайн календарь бу манна была на кхен нары бухар. Манна сабат отан келеби илимнен. Ага. Онна онтукай бун манна кутага кута оттаму манна бухар эткенче. Бар, бар. Же. Жере аны жени кийден көрүп кайнара. Бу жебит каста кастак дейин. Бу бесте бесте. Же манна төлбөк кеге келери. Төлбөк болан келелери. Группанан ген колабора жетеби. Группанан ген 10-12 кеге келер. Конорду, например, 6-та местелях тенсе. Ага. Оно предоставляем за определенную за доп цену. Эби орон эби орон трас инверта дебит. В основном потабут тенерлах. Доп оплата на орбата. Хайда баталарды. Хайда баталарын бир жатып. Жай баталар же. Жерек ири кайнары. Ва! Массата. Оло харазы бастыкы тух массата келер кийека. Айтажыты кийде касылага шигее. Келбит жандар бу кандык нехелекке келбиттерин билдиңер, көрдүңер ди. Так история да бар таба. Тоо айда. Асанын дайту жаннан сурагарар ди. Мен билген колобро бу мытах жете кабиге кабасты көчөрөт. Сахан родной суриячылары ини би хапронуп тарки басты көчөрөт ки хөйгөр көтөн келер. Агротуризм эки докот берер, өскөтө бу эки сылар кичилүү жер болганы бу ди. Сылар кичилүү жер болганы ха, в основном берер. А такие степени тут так подна, где так карани в течение долг. Так бы блин беден эра хаям турас. Саптан. Саптан турас. То один отопление то, отопление то варта вот нам баран турас. Она амбан бастан был играл была на, и был рин январь где-то лет бутигер. Чёрт он тенча. Бирик дага. Вау. Ай, да, ага, да, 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 да,
تروران برام كراتك وطن كتشتال بو بسكن تنري تغنجة بلي بو ماندك كنير جيغا كالينر هنينا جين كالينر دو إيلي كهن كنيري توخن تريهر كتاري جبو بيان ناقبا أغرو بازي دغر كهن أتان بالك بالك نتريهر كتار وانا بيه بو جا نيابيتان سير مرات جبت ايه نهالي كي دي بارتك لان سير بير بلارين الله اس سولونгор болбут. Сноуборд тулдар ине алар келендер. Аны катоо коңор болбут. Бу келбитиде. Аны ол бутан предприниматель оңор болбут. Ханкы. Она тюбинг прокат берет. Аны бара кирине Кирилл итлар. Кирилл бар до дилле. Кирилл бар бар блин тахы. Тенек молодой предприниматель блин хайбит. Сырат. Кисит ашка так кабут. Мана бес оронна хоту ер хетте. Ши барын. Алта персона атын барта расчет там мэд. Барта алта тухта. Алта смес дейт алгара диван дейн. Ой, оронлар емел ухан баға елара бейп бейтті. Ол қаттыр, аха. Мен барна қолбам бізде қалық. Кірдік оны кеке бәдіқті құрды. Че бай жи? Толыр ұлтсан өлелек қанады деген ебін. Мен білген әте қайсты балақ бұд, өсібем өлі ебін. Олген бұлана бұл манан, мен бұлана вынуждена не занимаюсь почти. Бұл бәйті бәйті гер. Бәйті жонтон жонға баран рекламаланан келелдер жонныр. Олен бұл ана полную силу үлләбі қатырыр. Дүне кеқтің бағыра бұлтырда. Атақ бұл ана үші бағы бизнес. Кәлі бары жоны күтті бесігі. Үші бағы, оғы бұғыты кәлер. Сайығынды кәлер. Агру сайдба болар бұғытынан бұл ана контактны запар күңіріқтақ бұд. Атақ күйлер бұдың бағылар, кроликтар, кустар, қастар. Хайын олар хайылар еті. Курсалары, инкрылдар, ағаталар, оғыла күчі бай. Манна себе соқ дұболлар жан сәргі бұсталы бербәкке кәлер. Бұ жан күйар сетіметтен телефонтан қырадық ос күйі түйен тұнақ кіпсетіге надиерін тоғылыр. Әбі ұчастығыр кәлбіт кейі ол дейін өй сана өттінен сыйнынан барыр. Стол пұстайырын ауыртан. О, стол ба де? Ага, Алах булар үйгәнгә бар. Буяңнах буядан китерү җүсе. Хайдахтыр. Бу мантан бор ген һергебле Даниловтар бутырабыз дирегә. Урыячылар бит. Анна була ана буяңнах буядан кие хайдахтыр бит дире. Бары була ана булыр ге торбак балаңа бир елга хагат кыстахтыр бит. Кергенә хугык. Аны арай түн мондык светящийся человек ден. Төс бит кәлбит кыскә ана бит. Тосыйдан ни хавлана алах чикте огатыр дибит. Анрек өйдөх жаңаны тох кейттен атын ураты ураты кейден ха аны кона кененен болна бу нак буя ден аттар дебит атан чүк чүк тогосуй болан баран ол атыра бит аны ол эптен күдүк бу нак буя ден аттар но күдүк олар бу ке бул бу стручковтар бу чаурслантер дигер бар ке кен улатан баран ныртык байбы толох Алас мунан сүйі, сылғы. Урқұты бұ ұчастық бейті оғыс аттақ, нашалының ұсқолылақ, құлыптақ, кей сүйі нергетчі үлелен қасан аспыт сірі әбет. Мұтақ нәлегеттен ағыс километр құрдық дейтші тұрар. Білеген бірағылан өтіқсуян қалығын чемізіктер ұлырар болан манна олық салғанар. Аттанды бұ әбел ағығыр білемаға төл бақ кей ұлыр оғыды. Бігі оны мұна әсеттер дәқпіт, ұрламыфтар, ұбайды бұрақтыр. Әнесі бұрандырды, сұлғылақтар ма? Аха, сұлғылақтар, мұқтақтар. Бұ оттағы біккетте, хам үшіге? Хам үшіге, оттақ бұд.
Эбе участага былыр улахан күөлебит, манна оюн олор бут. Ол күөлү оюн корон уутун тиһербит. Онан берт ураты туннахтир. Бу, мырык кыргылай тигөрөмөй. Аны мына жандар келектерине хонолор бул аны телер. Ой, нажик теласылык. Асырды бийит курдук кештер, күнтүк тагана атындык кештер, кие ашы атындык кештер, ох, туалар яддер дилер. Все, время остановилось. Оно как ощущение вар, хадаре. Биги база жетин уотун историятын кытта билсер кэммитигер кахайын идэ өлөрен раппыт. Кая испыт таккаликте. Руслан Владимирович быйыл гаттан бу. Сүйхүнү тыннахты атылары бу. Расколоңор бут. Сүйхүнү манна киллерен, уанна тыннах яхынын билеллер. Оно бәдәре әтәрләренең тыннақты ылар боллаққына кейләте үз мәхәқ қобай. Оно манна... Оны күшей баға едейділер. Тоғы детаққа ортотынан бір сөйі тоғы ғонтығыншаға ген тейер дейділер. Бір сөйі ортотынан 300 сүлбәттен 400 кедылы ұяғынлақ болар еді. Молодец. Жены, манна, ого, сырытағына. Же. Бұ кәнеттен же бұға-бұға сүйек үйгін болады, де? Қыстан, әтір сүйек болан. Арғы істері жарас болады. Ок, сүйек ол кнопканы баттаты да ғыразын елән керем барырды. Кенлерин бирде разылары бип бытты. Бир сөйх астанын бітті. Хүрбе 5 минутенен бір сөйхіне астан бітерелдер әбіт. Хамы міннігес, оғыз, бұйғыз. Бастан елит әбін де? Қыратық. Нәрі? Хопа! Ой, ұхыплас үшілейін. Не? Дың-дың-дың спесиаліне етті әқпет. Нарым шейдік барды. Тавир. Бу, Антон өсседе маны тиерағын. Маны қанна ұғыра бұты? Мискаға. Де. Шей бағыттақ. Руслан Владимирович, Ой, салатын детімді.
Хэнт бүр хатгараа мэдгүй. Гача манай бахада. Хаага. Гөрөнгөрө бүр. Билет ухтараа. Хаами миниг хай бүр. Дүлээгаа. Оюуда. Оюуда бүр. Манай хир хаами нэс болох тийм. Эбе участогыттан 100 километр курдук дейтчи сытар бор серигер саха народный сурьяатчылара ини би Семен Оннасофрон Даниловтар тарабиттер. Онын манна сыннянара болбакка саха серин бай историятын билсе билигин каңыпаталаган. Историялар бейді, аха. Анна, тенспаусы шын бағасылақ, ол тұра дияға киснофон таппа бел. Киснофон таппа, аха. Киснофон таппа, аха. Мұйнықта өтсілдері, консервидер листер. Өзі бұлыңгіндан ақыпшы ұлылары болды. Оны де. Бастығы өректі ақ жонлары. Аға. Аны бұлырыстан жонқты өлбілі алыр бұл сирам. Аны дүддон бар әті. Оу бүдігін тұқтары көстір. Ол атақтары мәндік тұқтары да? Аға, тұқ ұллағы тар. Аға, тұқ ұллағы тар де. Бастығы дүддон тұр. Бұрдықтарын ұрар. Руслан Владимирович амбастан 96 сыллаққа жонын кытта маяк тен қағайсып бәтәрінмед. Онтан ла сөйі иттен күн бүгін горнай ұлуғын бір ұлақан фермері. Икі тұғынча 13 сыллаққа ты қағайсып бәтін министерстветін иінен ұйтылар, жек әргеннен ұнақ сөйіні иттеген конкурсқа кыттан үп қаршы ұлан. Икі тұғынча 15 сыллаққа сәтті 15 тілі қотыну үліға келдер біді. Бұйылғы кыстыққа сәтті 16 түбелі кыстыдар, онтан ұнарынаға 4-дөн түбі. Қағайыстыбаға кергеннен иккен мүлілдер, маны тағынан икке үліхеттәқтір. Бұйыл отын маған қайдағы кыстыққыр қайдақ келенір аман, әті келді. Отын, бұлағым ұттан аңарады. Қолы бұра мен 200 түрден тұрнана кыстыр болақпына, мені білеген дәйім аттау бұтым 200 түрбені көйпі. Сол сен ағым бар, салылар иттебі. Онында 200 түрбі тұрнаны тәтіл бағары жүр. Қаңаластардан келінде? Қаңаластан, аға. Үсен бұл бұққын деді, но білен тегейді тағыда бәрді. Әді қамыз ғырқан бақтыру қауы. Ол тегейден. Тәрімді бұхана жылында тегістерім бүті жұқтым нәді. Ақайықты өбірі әйіп бейді келіптірік. Қатан нұқы білістілер. Бұл күнді көрешілі бұл гранулированная сену емірт бұғы жерде. Олық қамбик орын күрдікті? Әмәне төхіне бері ағады? Әмәне екілі күрушқа, бір келі күрдік. Бері бүт, өте бұт алтта әтті келі өтті бітір, да? Тәм 5-6 келі өті құл бүйірі болу. Тәм бігі әбі қалық күрдік бері тұрып. Шөй тұрып тақ болағына үшеді күстір болады. Дөң күйін бұға түйәр бәкке бүт қамай күйін. Шөйді қағата бүт. Үнтан тоқтата бүт, маны бардын. Бұл үші оғылырыл атыр болақтырды. Ағары бұрдық маңдік сетақтырына. Антон уже тұра бүттірін кәнеттен әбі қалып. Ол тұрар дей, ол? Ол, те тұрар. Қандық бұр оданы? Атам үшін мен та. Әнегіла бүй түрттен ұл бұды. Сер қағайысты бәді? Серкен, а. Оқшы! Құмнағас ты? Құмнағас, а. Сөз бірігін? Сөз бірігін. Ола ғошы. Оғылым лақаттар? Лақаттар, а. Құмнағ Тұқ барыда оғысы көрші көйді? Құрнық бәу. Әне күнінер күрдіп айдырна, айчық айдыр күрер дәқтеріне? Әрі бия ұтын қаянды етін ұғағын еқті. Онына үкке егірділіптің үгім үкі тұрғықты. Үкке үйін толыр оман бейді де, мөлі өкәрі көрі. Әм болығаны бір үйді, бір сыл білімендік там яхтар кенера барди. Ол онан хатахи жибитим дебитинди. Мен онан хаям барам мутам уже 2 сыл бу пола касым мут. Касым. Ол мен тохо бетинде. А то шу хайдара тетула па. Омран ка. А то ли ген эти верах тахтар этендер хебе битте. Осынан бу там яхтан жугай төр биле жугай нах итен тахарыт кан багар бу холох кырдагын шу дик көрөк кынады бу. Онну да битте. Онлук. Бұл қасылыққыл бұққыны бұлырын әті, да? Бұлырын ағалан тұр ол бұққы, да. Қайта қабетей
Руслан Владимирович ийэтэ Татьяна Спиридоновна орденнах сүйхү көрөтчү. Бары сууга сүйбө 5 саагыр дойдур дүнен үлэтэ үрдүктүк саналамыта. Ата көлөх ийе өлөнөктөн бир бакета кан. Ол хөпкөп бите битте. Анна кудду. Билинге токка хамы тактуалны ток болот болду. Ата хамы аспыт өлбүт манна хаттагай ди. Көрүңөр күндө крашлар билген манна. Итинне тийдек бидо маярда. Иде караңга ди көрүңөр билген. Антан билген инне тийдек бине. Эти. Хак. Барата современный да. Мандык жыга тийек бердилу вот. Умаян хер умаян хер умаян хер. Снежана уонна Руслан Владимирович Чемизевтер 94 жылдагы ыл болан алга жемитерин миттере. Эки кыз уонна моннуларын бүйөтө оллактыр. Сайын аксан кыргыттары күтөттөрү таксан окко маска көмөлөлөр. Чемизевтер сакалы куттак, үлөхит үтө санаала кыл. Сакал гала маннык теринин олорорун кихи астына берер. Онтон бу барыта кытаны кулеттен бэяга эрелтен таксар.
Онтон күндүк рәтчилер эги быяннак базага келен айылга быяңгыттан Самсон кени ураты тыыныгар ойдаран исторический сирдерге сылжан күз уакылынан барарын. Быяннак базы күйе быяңга илгеде эгини үтүенен сырдыгынан эре толорууга.